Bayap song sung tabung nugoi mano chini David Murasing sar bo belai yakunggo juta kuroi asuk satung asuk pis kutung ni bisingo bo nadi rasbar ni simi bubagrani asirbat na hoje okormani tabuk suk jora bo himui no tongko bini yakung o kotor ka fuliwoi phatinani chengoi thanga haije bini look naising naidi bini mukhang bini busak naising naidi bo bahai tongmani bahai ngoi thanga ar kisa rammani hai ngoi thenga da mane muktri ka hamungya ni bagoi ka masaya ni bagoi jorao ma tukuya ni bagoi bo bahai bini sak bai thang naising naidi bahai ngoi thanga bele khairong ma singjang ngoi thanga dini bo to chini bagoi klayon dongo dini tauni bagoi Tripura khorang Tripura chirikmani khorang no Delhi ni je khunjun nathong ngoi tongmani je Delhi ni bom tongo habyang ngoi tongmani o central government ni bom tongo habyang tongmani o bom tongo habrinani bagoi botini tamo paidal yatra obo belai wanama singsa haije kuno neta kuno public ni samung tangnai omhai klai sakno bolidan sakno yafarnai sacrifice khainai chung kuno dino neta nugia ko ha tini nai nakai David Murasing bokuno ML boya bokuno MDC boya bokuno EM boya bo sadharon kaisa public ni bagoi samung tangnai public ni bagoi khorangti sanai Tripura ni bagoi khorangti sanai tini asuk Tripura ni bagoi bo sakno bolidan sacrifice khai tongmani jagao si tini khoroksa Bwrui bo naidi tamo hinoi bo mono comment khai lasimung roi tongka belai hamya kok sanan thanga ke belai hamya kok bo kok ngenge David Murasing je tabuk khlai tongmani abong ke Bwskang election ticket ni bagosi bo omok khlai tongo bo kuno dino Delhi himui thangmani ngenge 1.6 year nangnai bobo kaisa Bwskang ni election no naharoi kaisa movement khaimani si borok Tripura no thokainai si Delhi thangoi botam tubui manai na Delhi thangoi bo gertar tubui manai omhai khlai kubangma jetemete kok sawoi bo je tabuk sacrifice khai tongani abono bo lasimung roi tong bo Bwrui ingamo Pinky Tripura hene khoroksa Bwrui Facebook o hi bini obo naising nai kaham kai norok thumbnail bo nugoi mankhana kaham ko pori nai di tam saka Bwrui tini angobono belai wana jakha khoroksa Bwrui ni bukha hingke belai soft no Bwrui ni bukha chelarok ni bukha haya bebak jagano Bwrui rok kapani klai maya nangani klai mane actually chela bai Bwrui no suljakna se kuroi Bwrui rok nga asu maya ganang pheba o Bwrui je chini David Murasing chayai nungjai nadi patla ongoi obostha kharap ongoi thanga bini aro support khainani bono maya nangnani abole hakchalo se ton gade bo tebo se bo bono nugoi hamya sawai tongmano amo butui jat Bwrui khanamo bo khoroksa Bwrui sikla bo bini future bo bai tangse saimiana bini future tamo pheba je tabuk je khlailai tongmani obole khoroksa ni future ya 14-15 lakh Tripura ni future no tuyoi tini o sacrifice khai dong aro chubana ni phaidi kisa je mansak chubano obo sana nele koi phari bono logiriwano obo sana nele koi tini biang ni phayo ulta pulta post khayoi abosi tebo lasimung roi tongko je bo wasu wansui ko buchini bagoi khlai tongo chung Tripura ni bagoi khlai tongo chini dofa ni bagoi khlai tongo abo bo wasu wansui ko botamsa Shillong jora thangnai hotel habnai hotel chanai thunai abono Delhi hinoi kifil phainai bo tabuk bo David Murasing je sakno sacrifice khai tongo hinoi bo mani simaya ko je tabuk bo bini mokolo David Murasing Tripura no thokai tongo hinoi si bo nugoi tongko bo tabuk bo je obo
politics mileage nanan bagoisi acting khlai tongo hino bin mokoloka botabuk bosi abono nugoi tongko bo abono poito chaisi maya khoje abo tiprasani bagoi sacrifice khai tongo opposite tiprasani bagoi yakongo juta koroi pis kutungo himoi tongo hino bo believe se khai maya ko believe se khai maya ko tini naidi yakongo juta koroi salsa ang khuai behla bare ni simi manik mandar Komalpur Himui ma phaikya rangkure ni bago garik makaya o jorabo Himui je phaimani tani next day o hangke ang Himui malia haije yakung rogani ses ang lori si malia lori oi ang patap sabis na o klayoi bahagya muktu dithangka bahaklai si jakang saisi malia khasilia tini je David Murasing tini sak jora pa 6 din Himui tongo o borokni o besarani yakung tamung khana Bwskang bai thang tamung khana cinta khaina di feel khaina di o jagani bisingo se tini o Bwrui phai hai kok sawai dong obo butijat Bwrui khana o Bwrui bo parani bo jagani Bwrui mo o Bwrui ni bahan bisingo tiprasani bukha to da tong tiprasani thui to da tong tora tong tini obo hai Bwrui no nijini do phano karoi Nijini dofano kibi oi buni dofa bai kaijaknai buni dofani ri chumnai buni dofani kok sanai buni dofani jamung janai o Bwrui no mo omhai Bwrui no mo tini ang sanamu sungo o Bwrui posakani kicha Naithuk di norok khaisi o Bwrui no romdi o Bwrui no kok sungdi je nung tiprasani bagoi nung tamo wansuk nung tiprasa je oroi poroi ngoi tongmani je tiprasa satok pitok khlaijak tongmani obo chini tiprasa khlaijak goi nung kichasuk nini bukhawo khada sani sungri bono rombai suprak de haisi bono thapra phungni phungtam rekheno bo soi line of haisi tini bo chini bubakra torit kanti chakma bai je jora laji mung rijago o jora bo comment khaikya bo khuchi bo happy chini bubakra je laji mung rijak mani bokha tong thokjak seo Bwrui YouTube search khaina dinor nugano angki sanjaka clip phuno gori waro tini khoroksa chakma bosongni ব্যক্তি YouTube phai saka bini peparo tini boto chakma yable boto chakma bosongni yable tini bokha bahike sawi tong hnoi yesi suro kok sapaika yesi suro kok sapaika omhai borok omhai Bwrui tom hne bokha sakal nai bono ha bokha sakal da hinai bono tini lama himma jaga naidi 70-80 বছরনি Bwrui chukphano si himja khaisi bo chung o dunia no chung tamonukha chung English ni yak ni yokmani tabu 75-76 year rungkha borokni umorungkha 80 borok dunia nukja khaisi dunia saimanjak chung busu joratui yoknani musungkha chung busu joratui dibraibok klaikha chung busu joratui satok jakha chung butui ungoi phaikha borokno thangsungoi di borok kaham ko sanai haise tamono nugoi phaikha borok saimano sarai borok tini o nukmani khawo chujak haisi bokhoroko brain o habjak borok sabono sanani borok mania je phainai bono thokayo je phainai bono politics khayo phiaba tini mahai kubui samung tangmani nukhai borok latha sungoi tongphano himoi maya phano tongmai maya lamao phai himoi tini tiprasani bagoi chirigoi kabak kaboi tongphayo tini tamni bagoi tongthogoi da phai borok tini borok no sungdi কষ্ট তামনো হীন যিনি অধিকার মায়া তামনো হীন গরিব তামনো হীন লামা কাহা মাহিয়া তামনো হীন বরং সঙ্গই নাই দে নুং হাই Bwrui নুং তো বুফানি রাং বাই চাও বুমানি রাং বাই চাও বুফানি সম্পদ দঙ্গো দামনি মোবাইল পাইও দামনি রিচুম্বো নুং তো অমসবি সাইমানো নুং তামো সাইমান যে তিপ্রাসারক অবাবো অদিনো কলাই তংমানি তিপ্রাসারক সাতকজাক তংমানি বুইবে কাফিকজাক তংমানি বাই থাং নিজেনি কক সানা নেসি চুং অধিকার মায়া nung tamo saimano bono tuye nung ajude Bwrui no rombai soprangna nango haise rombai soprangna nango nung ha ajude Bwrui no nung batpar se mahabatpar Bwrui nung mahabatpar Bwrui asofano nung Bwrui tu nini bukhawa asofano maya kore de Bwrui tu nini bokhorko kichafano wansumong kore de nini thane asu jora maya kore da nung aro politics nugoi tongkho je jaga tiprasani bagai sacrifice khai tongo aro nung politics nugoi tongkho no ha nung aro ticket ni bagai se acting khlai tongmani si nukho no ha
nono ta manja kangge sida kubi si noro hai borok no bunane nango ang buhuk sitra sanala mujuk hake ang salia nung khoroksa Bwrui ang respect ro haise nung khoroksa Bwrui respect ro phiaba nini thing nini o kok samong nini wansumong obo change khai din khan nono Tripura ni Tripura sarok nono phiogala khaise Tripura sarok o jorawo bo jorawo butui jagao klaijak Tripura sarok jotono kha khamjago jorawo nung ulta pulta phaita sapaidi nung ulta pulta poster di কিন্তু nono Tripura sarok phiogla nung Tripura saya semia Tripura sarok belai maya ganang কিন্তু ভোট কে কোনো দিন অ্যাকশন না গলা কিন্তু Tripura sarok অ্যাকশন না শুরু খাকে nung tongna pura অশান্তি নাইছে nung tongna জায়গা মাংলাক nung nono jo bo jaga tong Naithuk kare na haji Tripura sarok nini o batpar nini o bakwas kokta sabai aro boikha yang watui hiya satung hiya Tripura sani future no naharo ekono sacrifice khalai tonglayo watui sek watui manjak layo bokha aro phaisi acting sinuku khubo bo drama sinukhu Delhi thangoi tamo tui phaina hinje sungku bo saise maya khuje Tripura sarok bai tamung tong bo obonu sinukye khobo tini jodi David Murasing ticket na ni hingkai abo him tongna nango bo ticket na ni bagoi bo ba Bwskang ni ADC ticket bo nai manule bo 2028 ni ticket bo nai mano bin hak tongo haise ticket na ni baga te acting khana nangya nung saise maya kho botam ni baga hake himboi tong nung bono acting khaimani sinukoi tong kha asude Bwrui no ha nung bo jaga ni para poro haise bono Naithuk kari de bayap song haise o Bwrui no Naithuk kari de bo boro tong goi aro Facebook o phai page post khai tong bo bono kaham ke phuno goi de haise Tripura sani bagoi borok busu jora toi tabu sacrifice khai tong bono phuno goi de je jaga Agartala borok chagai illegal migrants no tui kanoi rally khaika bobagrane tui dul mungbai tin abor tong thogoi da khai tong oboni ব্যাপার খনর কক থাইজা সানাদা রং হ্যাঁ পুশ ব্যাক খাইদি পুশ ব্যাক মা খাইনা হিনর ফেসবুক পুশ দা খাইগা ওই সাজক কাটা খাইগা হ্যাঁ জং আবনা সাপোর্ট খাইও মাইনর পুশ দা খাইগা হেনো তিনিনর তাবুক ব বই বাই থকাইজাক দংখো উংনা নং টাউনো দংনাই Bwrui o buni dofani ri chumnai buni dofani chamung chanai Bwrui ungna nong nung abone Tripura sani je satok pitongna nung bujiya nung abono Tripura san satok pitongna bujiya nung hai Bwrui no Tripura satamo phungna no hai je kaham gai nung hai Bwrui no saljan nung hai Bwrui je somoy boibai nosto khaijaga no boibai derari jaga no boibai buthar jaga no o jorkha o joto Tripura ni lamao khoroi chirik lainai bono bichar marinai bono maromnai hi chiri khongnai o David Murasing sungno chiri khongnai poila bujikha bono poila thangai bachanai o je Tripura sani bago sacrifice khlai dongnai rok tabuk borongno nin bago thangba chanai o jorao obo chin khoroksa Tripura sa chini Tripura no mai khlai kya henoi chungno bichar sanan bago chiri kholainai nung hai batpar Bwrui ni bagoi karon nung batpar phano je wansuk tone rok chini bubakra Tripura sa henoi jotono maya khai dong norka wansung sida sinor ni kosok ha wansung sida se kosok nor ni mogol sida sinor ni kosok kaise nor khai Bwrui belai bokhor tungka haise belai bokhor tungka haise te bisi kok sale abab song norok jodi ani video nai tongkhai o Bwrui no kebo jodi sini oi tongkhai bo parani bo jaga tong tamo khlai obone details norok Naithuk kari di thangoi o Bwrui no thango rom di haise o Bwrui no thango rom di sini tongkhai norok comment khai di comment simi khai re di comment o mahai jaga ni hinai bono Naithuk kari na haise o Bwrui no nge chung obono chung pre khainai chini David sar ni bagoi chini Tripura sa dofani bagoi chung prarthona khainai bo o jorao bo situation tong chung feel khainai ke chung sawai mano asuk 6-7 din himoi tongo o borok ni yakung tamung kana chung wansung na ke chung kangba sai mano chung sadaron kicha himani si chung lengoi thango sui hai kai tini 6-7 din himoi tongo o besara tamung kana bini logi tongnai borok tamung kana chung borok ni bagai chung pre khayano himte borok ni
사그럭 때보 함야 파이징 따탕동 가함그롱 히만의 미싱뚜이 비니 완송몽 지니 띠프라사니 완송몽 삭삭 옹통 좀 가이톤 타네 수리 나이 좀 자네 자네 마네 마네 타네 수리 나이 하이시 한바이 바이브상